Dus ik trek mijn woorden terug. Ons land wordt nu bestuurd door criminelen. En dat is bewijs dat alles kan geschieden. Corruptieschandaal is tapeloos. Te bedreigen. Kulturu TV is signing in. Suriname altijd dichtbij, yu sabi fa toch? Ini mi ati, Sranan. Wan switi kon na ini, ini a datra oso Paramaribo. Disi na a presi pe yu kan kon gi ala datra siki. Den datra fu unu e knapu dei nanga neti gi ala yu datra sorgu. A presi e opo mofoneti, ini a weekend nanga lati neti. Te a nowtu hei srefsrefi, dan wi e kon nanga un eigi sikiwagi kon miti yu. Te yu abi un fanowdu, yu kan kari a konkrutei 124. Datra oso Paramaribo, yu sorgu na un sorgu. Un no hori no tlow, tan bribi na unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care, gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u weet, dan wi e kon nanga den afleveringen, den programma's hier zo in Suriname. Ja, fu kan amuseren yu, maar laat van het amuseren, dan ook tu yu e sabi san e psa ini switi Sranan kondre. En ik noem het nog switi Sranan kondre, tra man e taki ja, Sranan no switi moro. Maar alles wat de klok momenteel slaat, dat na a tori fu Pan Am, Pan American. Er is 8 miljoen US dollar daar uitbetaald. En is het rechtvaardig uitbetaald? Yu sabi, a moni ben mus doro werkelijk drape pe a moni ben mus doro. En dan heb je nog aan de andere zijde tak' a aannemer e taki yere, ma mi no kisi a moni ete, dus pe a moni go precies. En dan heb je als tweede topic a koers. Binnen een week is de koers gedropt naar 31 SRD. En dat is heel vreemd in bepaalde mensen hun ogen, omdat un sabi tak' a koers e go a loktu sei. Yu sabi, met de dag met centen, maar nog nooit ete volgens mij un no vind pe wan koers saka binnen wan week van 39 zoveel, 38 naar 31 SRD. Maar we gaan vragen aan de heren hier zo, yu sabi toch, met name de heer Menem, fu aksi a man san a man e feni fu a situatie disi. Alston Sanayong in gesprek met Menem about a koers. Kulturu TV, Menem, na altijd wan switi okasi baka fu abi wan gesprek nanga yu. Yu sabi, we gaan gelijk met de deur in huis vallen. Yu sabi, wi o bigin nanga yu fosi wi o go a kondre tori. Mi yere tak' wan sortu voice kon leki. Pe, ya, mi yere yu sten so een beetje pe yu e taki yere, no, wi o seti wan booby trap go a kel. Yu sabi fa a tori dati kon psa, zodat yu tyari pikin helderheid kon ini a tori. Wel, efu mi mus taki leki fa a de, mi e bigin e bari a Sranan bevolking wan odi. Un sabi tak' Menem na wan man san lobi taki fa sani e go nanga fa sani no e go. Altijd mi e taki a right leki fa a de. Ma du fu a voice, wi o bigin tapu du fu a voice. Yu sabi fa sani de, yu mus bereken te wi e tai wan kon fu kon, wi e bondru kon leki wan lobi brada. Dan efu wan tori leki even, dan mi no denki tak' wan verrader e de a mindri. Ma mi e si tak' no, wan lo verrader de a mindri sei. Èn mi e aksi den man excuus fu a voice san seni kon. Want mi en hem srefi no ben de nanga a bedoeling dati fu seni a voice dati kon. Ma eenmaal a kon kba, kon yere san e psa, want a omen man e bel mi, man e bel mi Frankrijk, man e bel mi fu Europa. Tak' fa a waka, wi yere wan voice fu yu dya yo. Ma mi no ben e bedoel en so, ma ya. A tra man ai, a o sori wan heri tra sani, tra man mofo o taki wan lo sani, ma mi en hem sabi san e taki. Ya man. Ya man. Dus eigenlijk a voice ben go so een beetje dat eigenlijk yu wani accomodeer bepaalde man of mobiliseer fu broko a regering. Na a sani dati na a voice, efu mi verwoord en bun. Wel, a bedoeling dati no de na mi. A bedoeling dati mi no abi en srefi. Want leki fa a regering de dya, mi no abi a okasi dati fu du en. Èn mi no wani du en ook tu. Dati libi gi den man ini a DNA efu den man wani du a sani dati. Want nownow dya, yu e yere disi, yu e yere dati. Ma a bedoeling srefi fu a voice fu mi even, na fu wiki den yonguwan san e firi a pina ini a kondre dya. Omdat unu na tapu a streti un de, un e suku moni. Yu sabi, eigenlijk, leki fa a sani de dape toch, dan tra man no bedoel en verkeerd na mi. Omdat san ede kesa, a sani no e bigin na mi, a sani e bigin na den bigiman. Ma leki fa un e taki, yu sabi, mi en hem na wan bekende man, ala man sabi mi, tak' mi na suku moni man. Yu sabi toch, a sani e tranga gi mi. Yu sabi, ma a no tak' dan a e tranga gi mi so dan mi mus taki bepaalde sani san mi no mus taki, want ala man e firi en. Want bepaalde man taki mi en hem, yu no e firi en, yongu. Yu e weri omen gowtu. Dan fa yu e firi en? Ma mi e taigi den tak' a no dati na a sani. Yu sabi toch, na muiti un e meki ini a libi. Dus fa a voice ben kon dape, mi en hem no bedoel en verkeerd. Ya man. Ya. Oké, ma dan toch dan a tra vraag o kon. Yu de tevreden nanga a samenwerking tussen ABOP nanga VHP? Efu na fu yu, efu ABOP bijvoorbeeld bo wini a verkiezing, kon un taki den man abi moro zetel, yu feni tak' den man ben mus wroko go moro fara nanga VHP? Yu mening yere, a no fu a organisatie fu yu, ma yu mening. Mi mening srefi leki fa mi mus taki yere. In het begin a sani ben e waka switi, yu sabi, wan winsi wan o stem srefi. Un wan partij san un no ben sabi leki fa VHP dape a go wroko nanga ABOP. Ala man ben e bereken tak' ya, Bouta no du en bun, of achterban fu Bouta no ben du en bun, dan un wani proberi en nanga wan tra partij. Ma san mi kon si dya, boi, a sani disi a moeilijk fu taki yere, ma mi abi fu taki a krin fu a tori. A sani no e go. Dus bijna mi ben kan taki wan sani, a betre ABOP ben wroko doro nanga NDP. Want a druk san mi dya ini a kondre nownow, dan a betre ABOP ben wroko nanga NDP. Want winsi fa Bouta du, ma Bouta du bun furu gi Sranan. Daarom meki mi taki efu ABOP ben wroko doro nanga NDP, a sani bo waka moro switi. A no taki mi e naki a VHP puru, ma yu srefi e si a systeem toch. Efu Bouta ben de toch un ben e nyan ete, ma nownow un no man nyan srefsrefi. Dus a no wani taki mi en hem e taki en tide baka meki un yere tak' mi no de eens nanga a samenwerking fu ABOP nanga VHP. Sanede mi taki dati? Moro nanga moro un e pina, dei fu dei un e moro pina. Èn yu luku tak' den ministerie fu ABOP no e feni moni fu du den wroko leki fa den man mus du en. Dan yu o si leki ABOP no e du neks ini a regering. Want yu abi bun furu sma e taki, betre VHP wan ben wroko yere, a no ben wroko nanga ABOP. Trawan e taki a betre ABOP ben wroko nanga NDP. Èn mi kisi fu mi sei taki betre ABOP ben wroko nanga NDP, dan kande a sani disi un no ben feni a rommel disi. Ya man, dati mi en hem e taki, dati na mi mening. No, duidelijke taal, want tide yu ben abi wan regeringsvergadering pe, ya, den man wan agers leki yu voorzitter Brunswijk, a man pusu a tori fu Pan America. Ya toch, a man pusu a tori gwe tak' a man no wani teken. Dri leisi a kon na a man. Ma yu si tak' toch den man wani hari a man kon ini a sistema drape. Yu sabi, yu feni tak' ini a model disi, den man taki dringi dresi wakti siki. Tak' Brunswijk pasi a sortu regel dati tu, tak' yere, ei, mi no e bemui ini a tori disi yere, want mi no teken, a sidon na yu pres. Nee, ma luku no. Mi o taigi yu, a krosi no priti bigi, a no abi fu nai bigi. VP eigenlijk, VP no mag taki a sani dati. Omdat san ede kesa, efu na ben a man ben du so wan sani, dan mi de zeker tak' na heri dei den bo hamer tapu ABOP. Dus eenmaal a sani taki so kba, tak' a man taki a no sabi neks ini a tori, dan yu mus sabi. Yu mus sabi VP, sanede meki mi taki yu mus sabi. Efu na yu ben du a sani dati, yu denki tak' den man dati bo fergefi yu, den man VHP bo fergefi yu? Na ede yu bo yere, arki san ABOP e du. Luku san ABOP du, ABOP nyan moni nanga dati. Wroko nanga yu achterban VP. Wroko nanga achterban fu yu. A no yusrefi poti yusrefi sidon dape. Na achterban fu yu poti yu dape. Dus yu mu arki den man wan leisi tu. San achterban fu yu e taki, dan yu e wroko nanga den man. Want luku dya, unu na fu a ghetto. Unu na fu a ghetto, na heri den a tori e taki. Dus a no wan taki san yu no ben sabi of san yu no ben yere. Dus wroko nanga achterban fu yu, dan yu e si tak' ala sani o kon na krin. Èn te den man wani taki, den man o teken tak' na san tegen a wet, san den man o poti kon tok. Yu no mus druk den man fu yu. Na san bun gi a volk, na dati den man o taki. Na daarom meki un poti den man ini a bigi oso dape. Daarom meki mi ben uit wan wortu kba, tak' efu un no e wroko ini a assemblee dati, betre den man pusu a gebouw dati trowe na liba. Want a sani no e go. Leki fa mi mene mi e taki en dya, mi e firi en. Luku omeni man un snapu dya, ala man e firi en. Mi no man taki mi abi en bun. Efu mi ben abi en bun, mamanten mi bo go e kmoto a wroko, dan mi e kon snapu a VCB. Mi no bo go e snapu dya tok. Ma a no e go gi mi. Fa a waka nanga a jeugd, fa a waka nanga a pipel. Den man e dede, dus VP, a tori disi tok, yu abi wroko tapu a tori disi. Dati mi mene mi taki. Ya, èn a tori eigenlijk de na procureur-generaal nownow de, a tori e naki fu a Openbaar Ministerie tak' yere, den man e onderzoek a tori. En als blijkt tak' yere no, waarschijnlijk wan bruya de ini a tori, dan a sani mus go na DNA. Yu sabi tok, want a man na edeman, president. Dus dan wan tori e kon fu in staat van beschuldiging. Yu sabi tok, dati wani taki den man mus stem fu taki tak' yere, ei, a man si, yu mus man vervolg a man. Yu sabi tok, san na yu advies te a kon tapu a moment dati, te a e go tapu den ABOP-leden? Yu feni tak' den man mus luku tak' na coalitie, mi nanga yu na partner, of den man mus si en leki na no, yere no, wan sani fromu, dus. Ei, yu sabi, a onderzoek mus du, want na Hoefdraad un ben si tak' na wan heri tra sortu tori ben de baka. Zeker. Ya, tru tori yu taki, mi lobi, brada, mi lobi fa yu taki a tori dati. Dus nownow san mus psa tok, a no leki fa a tori de na OM dape nownow tok. A tori de ini onderzoek tok. Ma efu a kon bleiki tak' werkelijk a man du a sani leki fa den e taki en, dan sowieso a man fu saka a sturu dape, kmoto dape. Want dan un no man wroko nanga yu moro, a vertrouwen no de, want yu na eerste man fu a kondre. Dan efu yu du sowan sani, mi no taki a man du en, ma na wan taki e taki so, efu a kon bleiki ini a onderzoek tak' a man du en werkelijk, dan VP, mi no abi neks moro fu taki. Dan na hari kmoto. Ai, den a man fu hari kmoto ini a systeem. A no hari kmoto wan. Want luku san psa nanga Bouterse. Luku san psa nanga a man no, dan sma na a man disi. Amnesty, Bouta ben aksi amnesty. Ma yu si tak' den man wroko nanga a man. Den man no wroko nanga a man tok. Dan sanede den man no man, dan sanede den man fergefi a man dya tu? Efu a man du wan sani san no bun gi a staat, brada, sorry. Na sroto tori. Ya man. Na sroto tori, mi nen, un no hori tumsi langa. Maar mi denki tak' yu de tapu a veld ala dei, yu e kmoto na oso. Dan mi denki 100% yu e si tak' ei, a koers dyaso nanga wan SRD ala dei a e saka. Dus bijna efu un wakti 20 dei moro, dan kan a man doro 15 SRD, 20 SRD. Yu sabi fa yu e si a ontwikkeling disi, yongu, yu e si leki na den cambiohouders e drai lontu nanga sani, wani meki wan moni, want minister van Financiën srefi kon geef aan tak' boi, volgens mi wan sani no e klop yere, koers no e saka so snel. 37, bijna 38, kon na 31 nownow de. Fa yu e si a model dati? Dus a model srefi fu a valuta tok. Mi mus taki eerlijk, fa a sani na politiek yere, brada. Luku, esde a koers ben de 32,50. Tide a doro 34 baka. Wi e go na loktu baka. Dus den man e seti a systeem zodanig tak' winsi yu go na centrale bank, yu no man feni a dala fu bai dape. Ya, want drape a hei, drape na 38, 37, ya. Logisch man. San den man e du nanga a volk, yongu? Nanga tiktak den man e teki unu. Want tamara yu o yere 35, a e kren go na loktu baka. Ma mi e aksi misrefi afu tak', san na a bedoeling fu den man, meki den man e saka a koers so snel, den man e kren en baka? Want te yu go ini den wenkri, no wan prijs no e saka dape. Den prijs tan a sem. Dan san e psa nanga fu poti volk? Wi e dede e gwe nomo. Daarom meki mi taki 2025, yu mus sabi pe yu e poti yu sten. Ala man ai kon opo nownow kba. Vooral mi dya, mi ai kon opo yere, mi sabi san na politiek nownow. Mi no ben de so furu ini, ma san mi e si e psa ini a ala dei libi dya, dan mi e si tak' ei, wi abi fu drai wan anu para boto, want a koers disi, a koers dya, a no plei. Daarom meki mi ben lobi a president disi te na te yu Venetiaan. Noiti yu ben feni den sortu rommel disi. Ma yu e si tide a dei fa a kondee now tu. A sani kon letterlijk na wan bakba wenkri. Koers e go na hei, koers e saka. Ma te yu go ini den wenkri, dan san yu bruku saka e taki. Ei, mi brada. Nanga koers. A koers a no plei tori. A no plei nownow dya. Yu si leki na wan, leki fa yu taki na wan politiek tori. Yu si leki kon a verkiezing. Wan lo sortu wonder wonder sani o psa leki san e psa nownow de nanga koers. Wan lo were o psa. San na a were de, mi no e taki feti nanga den sani dati yere. Ma ini a politiek srefi e psa. Wan lo fraude o psa ini a politiek disi. Omdat mi e si en kba tok. Èn a pipel, yu no abi bereken tide yu o saka a koers, dan tamara yu o hei en baka. Te un go ini den wenkri un e dede. Sanede den no e bigin saka den prijs ini den wenkri? Luku nownow a diesel, bijna hei moro a sani, unleaded. A hei moro en nownow te yu luku, dan san un taki un e du? Un de ernstig ini a regering disi yere, un de ernstig yere, mi man. A sani no e go, man. Ya man. Yu abi straks bijna nownow den propaganda e meki kba te yu e arki radio. Wan sortu indirecte propaganda e meki. Yu sabi, straks verkiezing ten. Yu si leki den sma mus hori en tranquilo, no wan enkri staking, no wan enkri dyugudyugu. Yu sabi, want ini a tori fu Pan America, den man wani go na strati 1 maart ook tu. Yu sabi, fa yu e si den tori dati? Yu e si leki a staking de fanowdu, want tapu a strati yu yere ook tu taki yere, kande den man e dyuku fu go staak, ma dan den man escaleer a sani. Dan yu abi wan tra probleem baka. A noodtoestand e kondig af. Yu sabi, fa yu e si a situatie dati? A situatie dati tok. Bijna efu yu mus taki a protest dya Sranan tok. A protest san den man e hori dya tok, mi no e si en leki wan protest. Want yu e go na strati nomo, ma yu no e feni wini. Luku omeni partij dya e protest dya, yu sabi omeni bigi partij dya e protest dya, ma un no e feni wini. Un no e feni wini. Nownow a president disi, a sani san psa du fu Pan America dya, a sani disi no ben feni plaats. Dan 2025, dan un ben sori a man sma na a volk. Tak' a volk ai kon opo now. Want a systeem san mi e si ya, winsi yu protest srefi, efu a no de tak' a man mus saka, a man no o go saka. Dan san un taki un e du? Na du no du tok, mi brada, kon un de eerlijk. Want mi leki fa mi de dya, mi e taki en krin yere. Mi no e si leki winsi yu kon na strati srefi yu o feni wan oplossing. Nownow na OM dape, na dape a tori mus seti nownow, meki un yere san a onderzoek o tyari kon, san o bleek uit, efu a man du en werkelijk, efu a man no du en. Want leki fa mi e taki dya, mi no de 100% fu a man du en, ma yu sabi fa mofo kranti de kba. Ala sortu taki e taki, dus dan yu abi yu yesi yu e yere. Dus na luku un e luku san e psa, mi lobi brada. A laatste vraag san mi o dyuku gi yu, eigenlijk a fowru no kon froiti unu, un kon yere uit Belfort ten srefi, tak' Belfort taki yere, Brunsi nanga Marinus P pai gi mi. Mi go na Colombia, den man seti ala sani gi mi, vliegtuig, ziekenhuis, ticket, ala sani den man seti gi mi, nyan, dringi, yu sabi. Èn a man taki yere, famiri na famiri. Yu sabi tok, dus a sweri dati, a fuka san ben de a fiofio, den man puru en, yu sabi. A man no taki go ini a richting fu politiek efu a man o tan na ABOP. Ma san na yu mening tapu a tori dati? Yu si leki a man kan drai kon baka gewoon, sekrepatu na en oso a e kon? Ai, hoi. Yu dyuku mi a wan dya, mi brada. Ya man. Wel, efu mi mus taki a tori fu Belfort tok, mi breiti fu falek di mamanten mi opo radio, mi yere a nyunsu. Tak' a e bedank VP nanga Marinus B fu a yepi san den tyari kon. A sani na wan fiofio. Yu no man faiti a man, yu nanga a man de ini wan boto. Yu no kan faiti a man. Fa VP dape tok, den man o go e taki ala ogri fu a man, den man o go e taki omeni negatief sani fu a man. Ma a man yepi nanga bun furu. Fa Belly dape, mi no sabi san nanga VP abi meki a man ben e faiti a man. Yu sabi tok, ma tide a dei, pe a man go dape a Colombia, dan a man o don te, dan a man o beseni ensrefi, dan a man o si tak' ei, a man disi na wan libisma, a man yepi mi, a man power mi. Yu sabi tok, fa a man taki dape, a man no taki sani fu politiek. Mi no lei gi a man. Ma san a man taki, a man feni yepi. Want a sani ben de wan fiofio. Fu den tu man e bereken, tu man un de ini wan boto. Un e faiti unsrefi. Ala den sortu sani dati o kon. Ma un begi Gado, èn un e seni a big up gi a man owktu. Meneer Belfort, un e big up yu. Te na te, altijd yu ben de wan lobi brada ini ABOP. Èn ABOP no yagi yu. Den man no yagi yu, na di yu bigin e faiti a kel, ne den man si tak' no, un no man wroko nanga yu moro. Want mi nanga yu no kan de leki blot, dan un e faiti unsrefi. Ma na a man trek terug owktu. Sabi tok. Yu si toch. Dus nownow na yu a don nownow efu yu e kon power un go doro. Want winsi fa wi nanga yu a loweman pansu. Yu sabi, efu yu e kon power ABOP ete, want mi na hart en nieren ABOP'er. Mi no o lei gi yu. Winsi san basi e du, ma mi lobi a man. A man na mi basi, mi lobi fa a man e du en. Èn mi e opo a man ai nanga bepaalde sani. Ya, mi nanga Omrad, Omrad teki yu big up. Altijd un big up yu VP. Omdat mi e si den yepi san yu e yepi toch. Suma no e si, no e si. Wan bepaalde man e kosi un dya tapu a strati taki un e go begi begi yu, un e go ando ando a man. Ma a man na unu voorzitter ten na ten. Drape yu e go ya. Ten na ten, winsi neks dati mi en no man kon gafaya taki a yon, mi abi so fu ABOP. Of ABOP du so gi mi. Ma fa a wan pikin anu san a man e langa gi mi, dan mi de echt dankbaar fu a sani dati. Dus VP, teki yu big up, winsi san den man e taki. Kankan yusrefi, yu no kankan Dyuka boi. Ya man, Mongo tapu big up. Ya man, respect. Sortu boskopu yu ben abi gi a people, dan wi o sroto en. Wel, a people san... Ya, want a mati fu unu srefi ben kon dede, dus un mus seni a condoleances go ook tu. Ya man, tru tori man. Meneer Cyril Cross. Ayo. Na wan heri stori tori libi a baka dya gi mi, yon. Luku, yu kmoto tapu Holland, yu kon, yu taki suma na Menem, suma na Omrad. Yu kon luku unu, di un kon brasa dape. Èn fanafu a dei dati noiti yu lusu mi, yon, mi lobi brada. Ma tide a dei, mi yere yu no de moro. Yu no de moro. Èn a sari mi firi, mi si san yu du gi mi. Mi no sabi fu den tra man, ma mi sabi san yu du gi mi. Daarom meki mi e power a gezin dati sei fu a man na Holland. Mi e big up un dape. Winsi fa a tranga, ma un teki a power na den trawan san ben lasi wan lobiwan fu den ook tu. Dus family Cross, mi e big up unu. Yere, disi mi ben abi fu taki fu meneer Cross. A ben de wan lief man. Ala man ben lobi a man, te a man ben e kon sidon nanga mi a VCB dya. Èn mi e teki wan big up ook tu na a fasi fa yu ben tyari kon na mi tu. Èn di yu kon, yu kon leki wan libisma na mi. Èn mi nanga yu ben teki en leki wan brada. Ala dei na Menem, Menem, Menem. Mi ben lobi a tori. Ma tide a dei yu no de na un mindri moro. Ala fasi, Gado mus krin pasi gi yu, meki a poti yu moi na wan rostu presi. Mi lobi brada, blesi. Ja man. Duidelijke taal hier van Menem en u hebt het gehoord. Dus un no sabi precies san e psa in Suriname als het gaat om een speculatie. Want kortom, als je het samenvat, dan a centrale bank koers hei, den koers na bangi hei, maar den koers na den cambio lagi. En vervolgens, als je bijvoorbeeld 500 dollar wil kopen, of zelfs 300 dollar, kan dat niet. Dus a vraag na, den man e speculeer zodat den sma tyari den dala go. Zodat den man e bai den op, den man e koop den op. En dan vervolgens dan den man e hei a koers baka, dan den man e meki wan moni. Maar dat zijn allemaal vragen, de minister heeft erover gesproken. Ook tu wan lo sortu econoom taki about a tori, maar we blijven jou op de hoogte houden san e psa dyaso in mama Sranan. Alston Sanayong is signing out. En niet te vergeten, ala den man san e sponsor a programma, ala den ads san yu e si. Ik weet dat het soms lastig is, weet je toch, yu e si wan 30 seconden of wan 20 seconden. Maar dat zijn allemaal de sponsoren san e hori un baka gi unu. Spoedpost, Sint Vincentius Ziekenhuis, Tigri.nl, Toko Warung Datsei, Toko Supermarket, nanga ala den man, yu sabi toch, san e promote a tori, na den man dati e hori un baka gi unu. En we zeggen altijd, ben je ook een persoon, moeten we je product een beetje promoten, dan bent u hier, u bent welkom. Dan wi e luku fu seti wan moi deal, yu e wini, a tra man e wini, den man taki a wan anu e wasi a trawan. Alston Sanayong is signing out. Big up. Ja man. Hey. Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon, ora volk, yere. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi gevaarlijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar. Kulturu TV.